IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. Tipra Motha CPM yakai phainai rokno khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. CPM bai Tipra Motha yakai phainai rokno khabai kubai lamsogo. Lamsogo, lamsogo. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT long live. Long live, long live. IPFT. Long live. IPFT. Long live. IPFT. Long live. CPM, CPM, Bamfront Sorkar, Communist Party ni yakarwi IPFT o jumdi khe aat poribar o twi khe. Tipra Motha tin poribar, tei CPM. CPM to sorkar kwrwi. Hatelo khoma ta phano kwrwi. Hwnkhe no bo to sorkar. Je lama wngtho, twi wngtho, current wngtho, je bini bebosta tongo. Chelagang. Chelagangni. Nini sinimung? Belai belai hambai. Tini Korbok Division Party IPFT bai kaisa joining program khlaijak kha. Hingke o jaga o Chelagang DC ni CPM pash family, hingke tei Motha tin family. Hingke total real voter wngkha 28 voter. Hingke chwng tini borokno lamsogwi nakha chini Korbok Division Party IPFT bai. Hingke bono ang sanai muchungo, age je party IPFT no kwrwi kha, ba party IPFT komorwi thangkha, borokno, bono message rwna muchungo ang. Tani omo party IPFT emon party je joto din Tipraland maya sakno party IPFT kwthang tongnai, kwthang tongwi bo thangnai, Tipraland bo twi kok twi thinai. Bono chini jonogon ba sara Tripura ni borok rok nugwi tongo, bwskang thangnai 7 tarikh o bo nukha, omtwi o bongtai khe nini omo khlai twi phaikha, joining program khlai twi phaikha, hingke bono ang saoni muchungo, chwng party IPFT kwthang tongo, tei bwskango chwng teibo chini Korbok division hai khe chwng joining program khlainai, hingke bwskang tei kaisa tei waisa ang muitu khlai rwani muchungo, chini 4 tarikh December, aphuru chwng chini Khumulwng, ADC Khumulwngo chwng kaisa big gathering khlaina thangwi tongo, jotono participate khlaina bagwi ang jotono koi.